raw material cement fine aggregate coarse aggregate water the raw material the physical property chemical property အဲ့ chemical property တွေကနေမှာကျွန်တော်တို့ physical property ကနေရပဲကျွန်တော်ကွန်ကရစ်မေဒီဇိုင်းတစ်ခုလုပ်တယ်စတင်ဖန်တီးတယ်ပေါ့နော်အပိုင်း၃မှာကျတော့ဘာပါမလဲဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာကွန်ကရစ်မေဒီဇိုင်းရပြီကွန်ကရစ်ဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီသူရဲ့ freshman ပေါ့ freshman မှာကျွန်တော်တို့စမ်းသပ်ရမယ် test တွေကိုကျွန်တော်ရှင်းပြမယ် freshman condition မှာဘယ်လို test တွေစမ်းသပ်လို့ရတယ်ပြီးသလိုရှိရင်ဘယ်လိုအကျိုးကျေးဇူးတွေရှိမယ်ဆိုတဲ့အရာလေးတွေရှင်းပြမယ်ဒီ fresh made concrete ရပြီဆိုပြီးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကနောက်တစ်ဆင့်အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့လောင်းမယ်ပေါ့လောင်းတဲ့အချိန်မှာလေ့ရှင်းရင်လည်း concrete ကိုဘယ်လိုလောင်းမလဲပြီးရှင် custom plan တွေဘယ်လိုလုပ်မလဲပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက curing လုပ်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့curing လောင်းပြရလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ curing လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လို method နဲ့ curing လုပ်မလဲပေါ့နော် curing နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းလေးတွေရှင်းပြမယ်နောက်တစ်ချက်ကဒါကျွန်တော်တို့လောင်းပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင် harness state ရောက်သွားပြီ harness state မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုး test တွေဆန်လို့ရတယ်နော်ဆန်တဲ့ test တွေကျွန်တော်တို့ပြောပြမယ်ဒါပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမလောင်းခင်ပေါ့နော်ဟိုမလောင်းခင်ချိန်တွေမှာကျွန်တော်တို့ custom plan အတွက်ပြင်သင့်တဲ့အရာလေးတွေပေါ့ဘယ်လိုပြင်သင့်လဲဆိုတဲ့အရာလေးတွေအဲ့ဒီအရာလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ပြောပြမယ်အဲ့မှာမှကျွန်တော်တို့ custom လောင်းတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာအဓိကအဖြစ် view ဆိုင်ရမယ့်ရာသီနှစ်ခုရှိတယ် hot weather နဲ့ raining weather ပေါ့အဲ hot weather အချိန်မှာလောင်းမယ်ဆိုရင်နေရံပူနေတဲ့အချိန်မှာလောင်းမယ်ဆိုရင် concrete ကိုဘယ်လိုလောင်းမယ်ဆိုတဲ့အရာလေးရှင်းပြမယ်ပြောလို့ရှိရင်ဘယ်လိုတွေပြင်ဆင်ရမယ်နောက်တစ်ခုက raining weather အချိန်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်မိုးရမ်းရွာနေတဲ့အချိန်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုးတွေပြင်ဆင်သင့်လဲပြီးရင်ဘယ်လိုမသက်တွေနဲ့လောင်းမယ်ဆိုတဲ့အရာလေးတွေကိုကျွန်တော်ရှင်းပြမယ်ဒါကတော့အခုလက်ရှိပေါ့ကျွန်တော်တို့မိုးရသည်ဆိုတော့ဒီကောင်တော့ပို့ပြီးတော့မြင်ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကinspection checklist တွေ record တွေပေါ့နော်ညို custom long ချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဘာတွေစစ်တင်လဲအဓိကဘာတွေ queue site ပြီးတော့လေးနဲ့ထားပြီးစစ်တင်လဲဆိုတာလေးရှင်းပြမယ်ပြီးသွားပြီဆိုရင်နောက်အောက်ဆုံးတစ်ပိုင်းနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ tie up crack ပေါ့ concrete မှာကျွန်တော်တို့က crack က concrete လောင်းပြီဆိုတာနဲ့ crack ကမလဲမသိကျွန်တော်တို့တွေ့ရမှာပေါ့နော်အဲ့မှာ concrete မှာကျွန်တော်က crack နှစ်မျိုးခွဲထားတယ်နော် fresh concrete မှာရှိတဲ့ crack ရယ် harness state မှာရှိတဲ့ concrete ရဲ့ crack ဒီ crack တွေကိုရှင်းပြမယ်ဘယ်လို crack တွေဖြစ်နိုင်လဲနောက်တစ်ခုကအဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးတွေဘယ်လို prevention လုပ်ရမလဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေပါမယ်။ဒီ credit တွေဖြစ်လာပြီ defect တွေဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုပြင်ဆင်ရမလဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေပါမယ်ပေါ့နော်။ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ A1 ရဲ့ဟုတ်ကဲ့။ဟာရပါတယ်ဆရာဟုတ်။ဟုတ်ကဲ့။ Okay အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့သင်ခန်းစာ number 1ကိုကျွန်တော်တွားလိုက်တော့မယ်နော်။ဒီနေ့ number 6ထိဆိုတာကျွန်တော်တို့ဒီ water cement ratio နဲ့ compressive strength ပေါ့နော်။ဒီ item ဒီထိပေါ့ဒီထိပါမယ်ပေါ့။ဒီ6ချက် introduction တစ်ပိုင်းလုံးပေါ့နော် introduction တစ်ပိုင်းလုံးပါမယ်အဲ့တစ်ပိုင်းလုံးပြပြပြဆိုလို့ရှိရင်အဲနားကျင်နေဆိုရင်ကျွန်တော်နားမယ်မနားကျင်ဆိုကျွန်တော်တို့ discussion လုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းလုပ်မယ်ပေါ့နော်ဒီနေ့တော့ကျွန်တော်ဒီ6ခုသလုံးအကြောင်းအရာ6ခုထိသင်မယ်ပေါ့အဲ့ဆိုကျွန်တော်စလိုက်တော့မယ်နော်ဒီ introduction of concrete မှာဒီ concrete ရဲ့ဒီ introduction မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ concrete မှာဆိုရင်ပုံမှန်အဖြစ်ကျွန်တော်တို့က normal strength concrete ရှိတယ် high strength concrete ရှိတယ်normal strength concrete ကကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုးသုံးလဲဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ volumetric ratio ပေါ့နော်124ကျွန်တော် on site မှာကျွန်တော်တို့ဟို local project တော်တော်များများသုံးတာကျွန်တော်တို့ဟုတ်လား volumetric ratio နဲ့သုံးကြ124သုံးတယ် 136 သုံးတယ်နော်ဒီလိုမျိုးအချို့နဲ့သုံးတယ်ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးချုံတဲ့သုံးတယ်ဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော်တို့ပုံမှန်အဖြစ် normal concrete strength လောက်နဲ့လောက်တယ်ပေါ့အဲ့မှာဆို normal concrete strength တဲ့ဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော်တို့ cement ရယ် fine aggregate ဆိုရယ် coarse aggregate ရယ် water ရယ်ဒီလေးမျိုးလောက်နဲ့လုံလောက်တယ်ပေါ့နော်ဒီမဲ့လုံးတာအဲ့လိုမှမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ high strength လိုချင်တယ်ဥပမာ grade 25နော် grade 30 grade 35ဒီလိုမျိုးလိုအပ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က admixture နော် cementitious material တွေကိုကျွန်တော်တို့သုံးလာပြီအဲ့လိုမျိုးသုံးလာပြီဆိုရင်ကျွန်တော် high strength ကိုလိုချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ cement ဒီ raw material လေးခုတည်းနဲ့မရတော့ဘူးနောက်ထပ် raw material နှစ်ခုထပ်တိုးလာပြီပေါ့နော် admixture admixture chemical တွေသုံးလာမယ်နော် cementitious material တွေသုံးလာမယ်ဒီຢາတွေကထပ်ပြီးတော့အစားထိုးထပ်တိုးပြီးတော့တုံးလာတဲ့ခါကျမှကျွန်တော်တို့ဒီ high strength concrete ကိုရမယ်ပေါ့နော်ဒီ high strength concrete မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမှားလဲဆိုလို့ရှိရင်ဥပမာ batching plant နဲ့လောင်းတာတို့ပါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အ
grade 50 paper, no, concrete grade 50 paper, grade 20 paper, grade 25 paper, the limit general of my job, no, and my general grade 50 suraga, 50 megabasket with whatever, no, 1 megabasket, matia leasing up, yes, and she there. Grade 15 and my resolution is sang out now the allies and PSI no PSI and Palau Pau my hand square but when in square my she there the concrete up and upon canine is so that yeah no to a canine sample conversation strand that you know to deal with my job on it that introduction of concrete book I'm a magna got general don't let her do don't let him my marginal papa listening get me care and me chapa can we get me chama general ASTM C-1697 mass solution, Admixture Musago, General Russian Mukwehare. Number 2, Type A, what are reducing Admixture? What are reducing Admixture? So, I got a little bit of a general Congrega Strang Yalabi solution, General. What are cement ratio Nailabi? What are cement ratio Nailabi solution? She show abi. She show solution, General. What a bloody chala. Require General Salan Kongomi Arobu. She need a kajaro congrea pubra malar. H. Major Longwood a color. Kalaka, a yam yugum appear on ru. She a sartu. No, ye a sartu. What are reducing a mechago tabu or don't lie? She will short tell I may what are reducing a mechago television to a oh, jibo. Can we get a jee? Tabby me? The jee tabu be the fluid is countable. Fluid counted to a the ji guna luan ni de chin ma water reducing bona ji u shot cha pi lo di chemical ko tong chin a phin the vocabulary po tat la de no guna chano pyo me so shin slant po kaung la de bona slant value po tat la de eh ai lo chin ni myo chano lo high strength le lo chin de pi yin vocabulary de chin de slant le kaung kaung lo chin de so shin water reducing admixture ko tong de no na tu ka type b sa retarding admixture to a retarder ba ko tong na le so lo shin chano induction setting dai ကျွန်တော်ပုံမှန်အားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ကွန်ကရစ်ကနော်မယ်စီမံဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကမိနစ်30နဲ့မိနစ်60မှာစပြီးတော့စက်တင်ဝင်တဲ့ဟိုက်ဒရေးရှင်းစဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမှမဟုတ်ဖက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ကပရောဂျက်ရဲ့လိုကေးရှင်းနဲ့လောင်းမဲ့နေရာနဲ့ဘက်ချင်းပလန်နဲ့နေရာနဲ့ကတွားတဲ့လမ်းကြောင်းလမ်းကြောင်းကအရင်ကြာလာရှိမယ်အရင်ဝေးလာရှိမယ်ပြီးရင် traffic jam ကြောင်းကြာလာရှိမယ်ဒီလိုမျိုးအရာတွေမှာအင်တာရှင်စက်တင်တိုင်းကိုကျွန်တော်တို့ကဆွဲဆန်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီအချိန်ကြီးမျိုးချင်းကျွန်တော်ရီတာတာအမေချောက်ထည့်သုံးရတယ်မအင်တာရှင်စက်တင်တိုင်းကိုဘယ်လောက်လိုချင်တာလဲ မထရန်စပိုရေးရှင်းတနားရေးဆိုလို့ရှင်စိုက်တဲ့ရောက်လို့စိုက်ပရပရေးရှင်းမှာဆိုအနည်းဆုံးတနားရေးကွဲလောက်မှာကျွန်တော်တို့အင်တာရှင်စက်တင်တိုင်းကိုစသစီချင်တယ်ဒီလိုအချိန်မျိုးဆိုရှင်ကျွန်တော်ရီတာတာအမေချောက်ကိုသုံးပါတယ်သူရဲ့အသုံးပြုပုံဒိုစစ်ကမက်တီရီယယ်ရဲ့စပက်စီဖီကေးရှင်းစာရွက်ဒီမှာပါပါတယ်စီမံဝေးဘယ်လောက်ဆိုလို့ရှင်သူဘယ်လောက်သုံးရမယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာတွေနော်လီမစ်ပနယ်လီတ
solution. Belau ching belau kulu jinai usau belau pasan di jana ni sura usau ro ti de bono. Guma satu bumi lu solution no cenderu. Try senji de ne bono. Try senji piwa malu. Solution type. Type siya cenderu accelerating adventure. Accelerating suraga ini cenderu alis tuanbo. Alis tuan lu jinai kambiu jalu solution accelerating gu tau ne. Memian setting time gu ne. Memian kere, pusing, alisuan memian yar. Cenderung dua mana, alisuan gua yar. Elu kah mesti sih, accelerating admixture tau nih. Belum ini yang mungkin tau nih solusi ni cenderu, si yang susu dan ni yang mew, no, si out yang mah, si cawar yang cuma cenderu tekan langar, si pentol lalu sih, di kau tu ye, Indonesia sedang Wednesday sih nih, bi kesi sih nih. Elu kah mew, nanti gua progress lulus macam progress lulus memah mew. Because memory solution ni cenderung apa awak kan? Mian masih bu, dah jam lu cenderung apa awak ni re? Pawan ni re kacau, cing cai mampi naik. Elu kan bu jadi cenderung accelerating admixture tetong aare. Mian kere, alisan aku mian yasir re, bukan? Elu kan bu cenderung tetong aare. Di kah cik kan cah tetong jaga di kami kah di tetong cah. Aye tetong jaga mana cenderung pian biro pawna. Pawna kah batu lalai su, tadi batu lah. Balai su, whatever reduce ni. Whatever reduce ni kan siu short cah re. No, selang udah sih deh, wakap lagi udah sih deh. Reader raga tu ye Indonesia sedih naya unsur sambil deh. Kena, kuna key way me, location, project location way me, bacaan plan naya way me solusi.
reader down down there, vocal body does it in a kaja, high stone and lose in a kaja, whatever reduce it and make out down there, dinner cool, job your tone. In who your tone solution, the tidy yam, eh? Now tie e. Tie ya palace in whatever reduce in it, accelerating it. No? Vocal body the count in there, in the share, Ali strong on a yaj in a solution, tie e and use out domare. Tie F, whatever reduce in a high risk admixture. Two general room, blue collision, plus this size alu corner, plus this size are armature leg, you know, corner, what are reducing or high risk armature, high risk strumble, no high risk the variable. Maguna blue bomble, it is a certain nine lay, gummia luce in air, no high strand lay luce in air, the hamburger region, plus this size out on air, now ga, taichi, taichiya, super plus this size alu corner, no. Now, read that all about it because in high range lay yam, maybe in water reducing a yam. No, now you got tie escaro, specific performance at Micha, Taro, Gulugine, Usa, Kubata go for Sabono, who go be a lugine, Gulugine, a yari go tabio, Tatum, Yare, Sure, Yabono, specify. That's which in general can be get at Micha, Musa, yes, DNC 494 yard solution, teach him Yoshi, Arabono. And another cool article. That's the reason, you know, Sambe product, not admixture, and Musa Ligo, you know, Sambe Shilibo, no, Sambe Shilibian, Sambe Dida Shilibi, Piatabo. Product good or junior or move on, the major boob your lawyers, Ray Yali, Lore, Lule Cucu, Julu Yale Yali, Juno Pianana, Sika Bono, Sika Musana, do ye Proreshi Proreshi Gaba solution, the ESTM, Sifuna Fuya solution, Titania, Titi Musava, Sika Plus, Sika Plus 257mm. The other generation polymer piece, high performance, super plus size, and Musa Pietabono, super plus size, and Musa, do ye the Catalogue mama, do a specification, shigly mama, general. Dijangalu papa, to a bam usa, pay a drug which you have to transfer yali she there. Now, the manica use a capello toma mesuaya. Penny arima toma suraya. Mabalu hamu solution, digon solution, general high strand, boobai. High strand boobai, boobai nima, general, tonu yare, bridge stick, kindly barima, tonu yare, nastalina component, dense reinforcements, a yanchet and yambuli. Vocabulary letter cerebono. Alunian be my general tone of Yarabono. Okay, application information. Application information suraga. Below the one mesure yali rupia. No? The solution is 0.62, 2.0 liter bar, 100 kg or cement. No? Cement, 100 kg is a cement, na ema solution, 0.2, 2.0 liter telu yar. Dagunaga to a range later was 0.62, 2.0 liter suraga, go below lujin. Not an island, an island, in the Sunday now. That you knew Yali could tell you. Despect the two expert in my bonnet, general Blau Tonu Yale, Sura Yali de Pavade, not the Yali de Pavio, general Tonu. That's and Belibia Tabo. That without blessed size as a raga, general Gunalimu, high strand Lujin, eh? Strang out of high strand, I may make a parane, or make a parane. That's a Lucian, blessed size am about, or make a mabau, that's a Lucian, or make a par. MHR bar account, work of bloody put at a slam book counter bono. Okay, now be wishing, General, the cemented yes material. Cemented material, General, ESTNC 1697 and yard solution, General, lame you quit hard. Slash she there, flying as she there, silly caption she there, natural bozo and she. No? Yari to re at this AD guy, general demand at this AD machine of one. At this AD good teaching as a wishing ACI 232 D general Piara de Chuck Lima, DD ACI reference finding my general to Achilu Yavono, tomorrow, the material and better day general at this AD General Sima, Miadon Tonaga, a flying S to Miadon Tone. Flying S car batonless solution, general high strength concrete solution, cement condemn yard, cement condemn yalushin. Cement mialuishin general hydration boopshede. Hydration mialuishin pshelare de bine temperature talare. Temperature talare chema chano nang maga kongre temperature go 32 degrees Celsius t be quimpure. Tongs and nitajola with solution, macaulo bono, tamek crapshede. Tajamlo,
cement asato cement ကို short ချလိုက်တယ် cement short ချလိုက်လို့ဆိုရှင် ကျွန်တော်တို့က temperature ကျော့သွားတယ် အဲ့သူ့နေရာမှာ သူ့နီးပါးရနိုင်တဲ့ cementitious material flying ash ကို အစားထိုးလိုက်တယ် flying ash ကကျွန်တော်တို့က A တယ် ပြဆိုလို့ပေါ့နော် A တယ် ပြီးရှင် strand ရတယ် အဲ့အတွက် high strand concrete ကို load ချင်တယ်ဆိုလို့ရှင် cement content များလာပြီဆိုလို့ရှင် temperature လည်း control လုပ်ဖို့လိုလာပြီဆိုလို့ရှင် cement အစားထိုး ကျွန်တော်တို့ flying ash ကိုကျွန်တော်တို့အများဆုံးသုံးတယ်ပေါ့နော်တခြားဒီ slash တို့ silica fume တို့ nitroposylan တို့လည်းသုံးလို့ရပါတယ်နော်